Iti Ilocan dya may kadwa nga IT hub iti probinsya ti La Union na ilukat ijay Bagulin La Union. Ken Project Bubbles para kadagiti 4-piece beneficiaries iti San Carlos Pangasinan na naiyuswat. Ada detalye ni PTV TAU Intern Briones. Baligi nga inyuswat ti lokal a gobyerno ti San Juan, Ilocos Sur, ti programa a Paleng QR PH Plus ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Ti aktibidad ket pinasitan dagiti aglaklako iti palengke, drivers ken negosyante, tapno matulungan da nga agaramat iti cashless payments. Panggap ti programa nga isa kat ti digital a sistema, mapapartak ti transaksyon ken masalakniban dagiti consumers iti peke a kwarta ken online scams babaan iti libre a QR codes. Pinadayawan ti Department of Health ti Ilocos Norte kalpasan ang nabigbig ti probinsya kas kaunaan ang nakailista iti 95% of vaccination kontra iti human papilloma virus kadagiti babae. Ti pangmadayaw ket naipaayga po iti dedikasyon ti probinsya tapno masakniban dagiti agtutubo kontra iti cervix cancer. Inlukat ti lokal a gobyerno ti Bagulin iti maikadwa nga IT hub iti La Union. Tarigagay daytoy apalawaan ti access dagiti residente iti digital technology, mapapartak ti online transactions iti probinsya ken mangilukat iti oportunidad para iti trabaho ken digital learning. Babaan iti duwa nga aldaw a panagsanay na naiyuswat ti Project Bubbles ijay San Carlos Pangasinan para kadagiti 4-piece beneficiaries ti barangay Magtaking. Iti nasao a panagsanay, nasuruan dagiti nakipaset iti umno a panangiproseso, packaging, kan panangilako iti dishwashing liquid. Panggap daytoy asuruan dagiti beneficiaryo iti alternatibo a pagbirukan. Briones para iti Pagilian.